Naabutan ti pulisya daytoy a kotse a nakaparada iti kalsada sa kupen ti barangay Butong iti syudad ti Lawag. Ti kotse ti inabandonar ti maatap anang gandat amang karnap kumakadaytoy. Gapu iti alisto apan nakaireport ti insidente. Insigida ni respondean daytoy ti otoridad ken nasarakan ti kotse sumagmamano a metro manipod iti mismo anang itarayan ti sospek. Immediately, nag-dispatch tayo ng ating mga patrollers to conduct monitoring since nandyan naman yung mga patrollers natin sa mga strategic areas. So, pinuntahan ng ating mga patrollers yung sasakyan doon, together yung driver na nag-report. Iti pa nang investigar ti pulisya rumrumuar ang mapukpukaw ti paper bag ti driver ang naglaon kaditi sumagmamano dokumento. Pinasing kadandapay nga adda iti mapukpukaw a kwarta ngem awan iti kinagpaisuanan na ti agwarwaras a damag nga umababot iti 5 million pesos daytoy. Based doon sa inventory conducted by the forensic unit, wala naman doon sa ano. And based doon sa paliwanag at doon sa sinabi ng driver, yun lang naman yung nawala. Yung paper bag na kung sinabi ko kanina laman niya. Aside from doon, wala nang ibang nawala. Agtultuloy ti panagukon digiti otoridad iti nananay pay nga impormasyon na makatulong iti investigasyon. Nabigbigan ti sospek ngem saan pay laeng nga innaganan ti pulisya. Kabayatan na pinagyamanan ti pulisya ti kooperasyon nga impakat ti komunidad a nakatulong iti alisto apan nakarekobre ti kotse. Idawdawat da iti kanayon a panagridridam dagiti umili ken nagtultuloy kuma iti suportada kalagiti otoridad tapnon malappedan dagiti kapada pasamak. Tayo ay nagpapasalamat sa ating mga kailian dahil sa support nila pagdating sa mga ganito. Not only this time, pati na rin sa pagpapatrolya natin sa araw-araw. They are very supportive and cooperative pagdating sa mga ganyan. Pag meron silang mga makikitang suspicious na mga indicators dyan, anything na nakakahina-hinala, i-report sa atin. Total, nandyan yung mga patrollers natin. Per sector, meron tayong mga pulis dyan na nagpapatrolya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.